Доҕотор атастар биһиги билигин Дьокуускайга буолбакка Новосибирскайга уже номнуо кэтэн олоробут. Мин аттыгар буллаана Петрович диэн уол олорор. Айтал Владимир Аккын ытыра? Варлам Айтал Петрович. Петрович буллаана бүгүн буллаана бастыкытын көтөр. Сөмөлүөтүнэн бастыкытын көтөр. Кстати, бэйэн ощущение кэпсэрэ? Еще эһэ аһыахпын им бабыда, тойын укашигда ханабду. Уонна уонна аллара түһэрбэр буоллаана кырды куттаммыта. Короче, өйдөөтүгүт дии тоҕо мин манна Петровиһы манна олордубуппун, тоҕо этэр буллаана кини буллаана няшкатын мин полностью олох стопроцентно эксплуатируйдары сылдьабын бу влогпар хэп. Онон доҕоттор атастар Петровиһы кытта билсэн кэһэн бу влогка баар буолуоҕа. Вот. Эн кай баран ыраан осына кай хижаны? Айар кылгайлуу тен ағырдым баран ырабын. Гора индаққабыт иниа түшайдахым барабын. Уонна үһэ тымныы буолар дуоһуттуйун. Кимнин баран ыраан? Матрена Егоровна айар кылгайлууттен лааҕырдым. Эдьиийбит иннэ улахан улахан дьон дьыалаларын быһаарса олорор. Билиэт, оннук маннык разрешение бөҕөтө улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар. Ол иһин былааны пока тревожи гыммаппыт. Вот. Уопсана биһиги төрдүнчү баран эрэбит. Хүрбэһэттэ оҕо уонна ула уончака улахан киһи оператордар, руководителлэр, вожатыйдар диэби курдук хэпанан доктор атастар. Билигин биһиги где-то биир чааһынан доктор олоробут, хөмөлөптөр олоробут уонна Алматы, Казахстан. Доктор атастар көрөбүт. Алматы город. Халлаан туруга быһа холоон, балаҕан ыйын хаҕылынты курдук, бабилетай курдук. Вот, бэһээ тэҥҥэ көтөн кэлбиппит, тоҕо бэһээ, тоҕо ыытар хаһан көтөн кэлэн куораппытыгар киирэн хостелбытын булан таххан хос товарбытын атлаһан мыыла шампунь бритва туалетнай кумааҕы индия курдук постельнайбытын ылан оннубутун булуохпутугар диэри хараҥыраабыта һэ өйдөнөрө курдук хараҥаҕа тугу уһулуохпутуй дии туох туһулар хоох вот ол иһин бүгүн биһиги бу баскыһынньаҕа үчүгэй бадык этэҥҥэ оннубутун булан кэлэн бу Алматы куораты көрө сылдьабыт пока по центру гуляйдаатыбыт үчүгэй юзабельный куорат удобный метро бар маршрутка бар проездтарын автобустарын проездтарын сыаналара хүрбэ бес окковай ол туһунан өссө туспа кэпсэтии баар буолуоҕа сыана туһунан вот здравствуйте здравствуйте кстати биир үчүгэй баайын тилиһине тэбин да Алматы куоракка кэлэҕин хап онно буллаана эйигин буллаана оту маннык хахалы улахан быдан хаҥара турбатаххына эйигин буллаана казах курдук көрөллөр ол иһин маннык Что за кореец диэн взглядтар инник көр инник көрбөттөр осына. Вот, мин эһэҕэ хостолбун көрдөрүөхпүн баарам. Бу курдук кыракый хоско олоробут. Төһө да кыракый буолбутун иһин туох баар наадалаах барыта бар. Үчүгэй ба улахан утуйар оронноохпут, ыскаап, манна туох баар малбытын барытын уура сылдьабыт. Үчүгэй ыскаап хаҥатык оҕус, оннуттан биир үчүгэй диэн биһиги бэйэбит личнай душпут уонна туалеппыт диэн курдук хэп личнай уопсай буолбатах уоннаттан бу уголочектаахпын рабочай манна монтажтыыбын манна үлэлиибин туох баар розетка барыта үлэлиир обычно элбэх баар розетка бар буоллаҕына аҥара үлэлээбэт буолааччы оннук буолбатах ол иһин ол улахан плюс төрдүс этээскэ улахан кухнялаахпыт туох баар туттар тэрил барыта бар чайник микроволновка плитка там туох баар буолар холодильник дии барыта үлэлииллэр барыта үчүгэй вот ол гынан барыта конечно аҕыйах минустар бааллар бу туохха хостелга ол же кухнябытыгар была иһит хомуос өттүнэн мөлтөх оҕус тирээпкэбит сыттаах оҕус диэбит курдук вот уоннаттан манна душпутугар сливпыт уһун оҕустук барар уонна биир хаам улахан минус бэһэ утуйар ыһытаммын билбитим звукоизоляция мөлтөх оҕус Мин манна билигин туох баар хаҥара турарбын барытын дьон истэ турар, хахалар баалара олор тук-тук-тук-тук, хей, хахаларгыт да диэхтэрэ диэбит курдук. Вот. Барытан. Тон, осынан, а так, осынан резюмируйдан эттэххинэ, уон тыһынчаҕа Алматы центригэр икки киһиэхэ бэйэтэ личный душевой комнаталаах, интернеттаах, туохтаах диэххэ диэтэххэ, уон тыһынчаҕа тоҕус күҥҥэ олох чаһай хостел диэххэ Уоннаттан тугу кэпсиибин? Бүгүн бастакы саҥа толору күммүт ааста. Онон сиһилии элбэҕи кэпсиир эрдэ дии саныыбын. Бүгүн кыратык куораты үөрэттибит, туох ханаан турарын көрдүбүт, бу курдук уолаттары көрөн Дьокуускайга майгынатан ыллыбыт. Онтон бэйэбит оҕолорбутун кытары Кок Төбе ол эбэтэр Күөх Төбе диэн Алматы куорат үрдүгэр турар культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар сырыттыбыт. Оҕолор дьол биэ, айка тэбэт дии, курдук сылдьар хомойор диэни билэр. Аттракцион ийэтэҕэ манна баар диэтэххэ киһи ыыспат эбит, сыаната ортотунан 105 солкуобай курдук буолан тахсар биһи харчыбытынан. Хоро-хоро харчытын барытын тэбээтэ быһыылаах. Көрөн бу, эһиги иннигитигэр абыраммыт сахалар. Чэрэ доҕоттор атастартан хып курдук кыракый видео булан таҕыста. Чэһинэттэххэ атын дойдуга атын куоракка сылдьабын диэн санаммаппын. Тоҕо диэтэр бастатан туран языковой барьер суох барытын нууччалыы дублируйса гынар туох баар реклама, туох баар вывеска, маршрутнай адрестар индия курдук барытын нууччалыы дублируйса гынар. Ол иһин удобнай туттарга сылдьарга ийэ курдук. Оны иккиһинэн миигин хайара атын кытайыс, кытаец, кореец курдук көрбөттөр, туора харахтар барбаттар, бээ киһитэ буола сылдьабын. Онон биртинэн шөй, биртинэн эмэ куһаан билим, оны казахскыйды кэстилер, оны хороор куһамады көрүлэр, типа казах рар, казах хаан бакы что ли дии курдук, ha. Вот. Онон хубу курдук. Бастакы күн впечатлениете маннык, бастакы ханаалар диэххэ. Онон бу төһө да маннык дьиэҕэ курдук сылдьыбытым, атын киһи курдук көрбөтүннэр иһин манна все-таки манна нотки юга баар хэп ону үөрэтиэххэ наада, ону билиэххэ наада, чувствуйдуохха наада буолсанан. Туох эрэ баар, реально баар хэп. Онно баһалгы видеоларга обязательно ону үөрэтиэм, ол туһунан кэпсиэм. Та кэпсиэн да буолбатар. Усан көрөн көстөн иһэҕэ диэ курдук. Банан доҕоттор тастар тугу көрүөххүтүн баҕараргытын, тугу билиэххитин баҕараргытын баһаасталлара комментарийга хоруйун. Уонна оттон видеоны сөбүлээбит буоллаххына лайкта баттаан, подписывайся гынын, доҕоттор атастар көрсүөххэ диэли аныгыскы видеоларга. Дальше баран иһэхпит.